Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'e sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz fizik tedavi ve rehabilitasyon doktoru doçent doktor Erdal Dilekçi. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Erdal Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız hocam? Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız? Bizler de Sağ olun, çok çok iyiyiz. teşekkürler. Hocam çok duyarız. Aslında zaman zaman çok da yaşarız bel ağrısı. Eminim ki çok da hastanız vardır. Belimiz neden ağrır? Nedenleri nelerdir hocam? Şimdi belimiz neden ağrır cevap vermek için aslında belimizin nelerden oluştuğunu bilmek lazım. Buradaki makette de gördüğümüz gibi gösterebilirim size. Belimiz 5 tane kemikten oluşuyor. Bunun arasında da disklerimiz var. Bunların etrafında da bağlarımız ve kaslarımız var. En sık yaşadığımız sebeplerin başında travmatik nedenler, mekanik nedenler gelmektedir. Bunlar daha kısa süreli ağrı yapar ve daha kolay tedavisi vardır ama insanları hayatından etkileyen şeylerdir. Bunun dışında en çok halkımızın müzdarip olduğu şey bel fıtıklarıdır. Bel fıtığımız da şu şekilde diskin patlamasıyla oluşan ve sinir baskısıyla oluşan durumlardır. Daha az şekilde nelerle oluşabilir? Bel kaymalarından dolayı bel ağrımız oluşabilir. Bel kaymasının dışında dejeneratif nedenler dediğimiz ileri yaşlarda kireçlenme, spondiloza bağlı ağrılarımız olabilir. Bunun dışında çok daha az gördüğümüz kansere bağlı ağrılar, enfeksiyona bağlı ağrılar ya da inflamatuar hastalık dediğimiz iltihabi romatizmal hastalıklara bağlı hastalıklarda ağrımız oluşabilir bel bölgesinde. Birçok rahatsızlıktan etkilenen bir bölge Kesinlikle. o zaman değil mi? Ve en sık gördüğümüz vücut ağrıları arasında da ilk sırada geliyor. Evet. Maalesef. Aynen. Hocam çok duyuyoruz ama yine soracağım size. Bel fıtığı ayrı bir şey, bel ağrısı ayrı bir şey tahmin ettiğim kadarıyla. Ama genelde geliş şikayetleri size bel ağrısı mı oluyor yoksa kollara vuran ağrı, ayaklara vuran ağrı bu tarz şikayetlerle mi geliyorlar size? Şimdi buradaki sorunuz çok önemli çünkü olay şu, biz hiçbir şekilde MR'dan başlayıp yolumuza oradan devam etmiyoruz. Önce muayene ve hastanın şikayeti bizim için önemli. Burada gerçekten fıtığa bağlı bir ağrımız var ise kesinlikle dediğiniz gibi bel fıtıkları burada bacağa vuran ağrı, uyuşma, karıncalanma, daha ileri boyutlarda güç kaybı, hatta idrarını ve büyük tuvaletini tutamamaya kadar giden şikayetlerle bize gelir. Daha az nedenle bel ağrısıyla gelir. Çünkü bel fıtığı aslında belde çok fazla ağrı yapmaz, bilinenin tam aksine. Burada bel fıtığına bağlı ağrımız daha çok bacağa yansıyan ağrı, uyuşma, Aslında hocam karıncalanmadır. daha çok şöyle oluyor, bel ağrısını çok ciddiye almıyoruz. Evet. Ta ki ayaklara vuran yürüme bozukluğu yapan, ellerde uyuşmayla beraber ağrı hissettiğinde aslında size daha çok başvuruyorlar. Burada sizin dediğiniz gibi biraz geç kalınmış da olabiliyor. Daha erken bir dönemde başvurmalar daha doğru olur. Çok daha doğru olur. Yani ilk bel ağrısı aşamasında daha ağrımız kaslar seviyesindeyken, daha kolay geri dönebilecekken ve ameliyatsız çözümlerimiz mevcutken başvurmamız çok daha önemli. Peki hocam belirli bir şikayetlerle geldik. MR istediniz. MR sonucumuzda da bel fıtığımız çıktı. Ameliyat olmalı mıyız? Her bel Ameliyat fıtığı. olmalı mıyız? Çok güzel bir soru. Şimdi burada önemli olan şeyi size söyleyeyim. Aslında hasta bize bel ağrısıyla gelip MR istemiyor daha çok. Bir şekilde MR'ı çektirmiş, fıtığım var diye bize gelmeye başladı. Teşhisi kendi koymuş geliyor. Kendisi geliyor çünkü maalesef biraz önce de söylediğim gibi MR'da fıtık bizim için ne kadar önemlidir? İkinci sırada. İlk önce hastanın mevcut klinik durumu çok önemli. Ön değerlendirme dediğimiz durum. Evet, yani şöyle izah edeyim. 40 yaşın üzerinde neredeyse %90 kişide bel fıtığı, boyun fıtığı mevcuttur. Ama bunlar bize ne zaman ağrıyla döner? Şöyle izah edelim burada da. Biraz önce dediğimiz gibi omur kemiklerimiz arasındaki diskler ve bu diskin kırmızı renkle göründüğü gibi buradan fıtıklaşmasıyla bel fıtığı oluşur. Şimdi buradaki bel fıtığının bu sinire basmasıyla birlikte fıtık ağrısı gelişir. Bu da konuştuğumuz gibi ne oluşur? Belde uyuşma, belde karıncalanma ya da bacakta karıncalanma veya elektrik çarpar tarzında ağrı, gece uyutmayacak tarzda bu elektrik çarpar gibi ağrı, daha ileriye gittiği zaman da bacaklarda güç kaybı, idrar ve büyük tuvaleti tutamamayla bizim karşımıza gelir fıtık hastası. Ama fıtık hastasının ağrısı genellikle belde
değildir, bacağa doğru vurur. Hocam peki bel ağrısı olan hastalarda özellikle cerrahi belki ilk plana düşünülmeyebilir ama cerrahi biraz beklerkenki süreçte ağrısı olacaktır. Hani bu ağrıyı da konforlu bir şekilde geçirmek gerekiyor. Bu sürece kadar olan kısımlarda hangi tedavileri uyguluyoruz? Şimdi bizim klasik tedaviye karar verirken kesinlikle her hastaya ayrı bir şey uygulamak lazım ve her hastaya ayrı kombinasyon tedavileri uygulamak gerekiyor. Biz ilk başta eğer ağrısı çoksa, kişinin dayanamayacak gibiyse mutlaka hayat konforunu aşmamız anlamında mutlaka bir ağrı kesici medikal tedaviye ihtiyaç duyuyoruz. Bunun yanında birçok hasta fizik tedaviden fayda görüyorlar. Ve bunun dışında da diğer geri kalan rejeneratif tedaviler dediğimiz tedavilerden son dönemde çok faydalanıyoruz. Bunlar içerisinde proloterapi dediğimiz enjeksiyon yöntemleri var, akupunktur var, nöral terapimiz var, ozon terapi var. Uygun olan hastalarda manuel terapi, osteopati yöntemleri uygulanabiliyor ve bu rejeneratif tedavilerin bir ya da birkaçının kombinasyonu, bunu hastaya ve kliniğine göre karar veriyoruz. Buna göre bir tedavi yolu seçiyoruz ve hastayı tedavimize alıyoruz. Hocam ağrı mezoterapisi diye bir şey de var. Onları da uyguluyor musunuz? Ağrı mezoterapisi de uyguluyoruz. Ağrı mezoterapisini özellikle ilk gelen akut ağrılı hastalarda biz akut Döneme ağrı için için mezoterapiyi kullanıyoruz. Mezoterapi de çok başarılı sonuç aldığımız çok rejeneratif tedaviler içerisinde yer almakta. Özellikle dediğim gibi erken dönem akut vakalarda biz mezoterapiden de ağrı konusunda faydalanıyoruz. Maalesef insanlarımız genelde mezoterapiyi hep şu anda estetik güzellik olarak duydukları için çok duyuyoruz son dönemlerde böyle ağrı bir mezoterapisini. evet. Ayrıca sporcularda da çok yapılıyor diye biliyorum. Çok. Yani mezoterapi ve nöral terapi kombinasyonlarından biz akut ağrılarda çok faydalanıyoruz. Evet. Peki hocam, rejeneratif tedaviler sonrasında fıtık geriler mi? Şimdi rejeneratif tedaviler, biraz önce bahsettiğimiz, ben size şöyle söyleyeyim. Burada oluşmuş fıtığımızı evre evre görüyoruz. Biz genellikle evre 2 ya da evre 3 dediğimiz protrüzyon ya da ekstrüde disk aşamasında bu fıtık kısmını regrese dediğimiz, yani geriye çekme şeklinde tedavi edebiliyoruz. Burada önemli olan şey şu: fıtığa neden olan başka bir sebep var mı? Yani bir kas spazmı, ligaman hasarı veya bir travma var mı? Buna bağlı kas spazmı var mı? Bunu tedavi ediyoruz. Bunun dışında da özellikle akupunktur ve ozon tedavisiyle de biz bu fıtığı geriye çekebiliyoruz ve normalize edebiliyoruz. Hocam ben bir şey soracağım. Son dönemlerde hayatımıza çok girdi. Biz her alanda kullanıyoruz. Siz de kullanıyorsunuz. Bir önce bahsettiniz. Bir ondan bahsedeceğim. Öncelikle ozon tedavisinin bel fıtığında faydaları ne kadardır? İkinci sorum şu, çok kullanılıyor ama bizde bir korku var. Bazen steroid enjeksiyonlar yapılıyor da steroid tedavileri uygulanıyor. Steroid tedavileri korkulacak bir tedavi midir? Şöyle, burada her şeyi, hani azı karar çoğu zarar dediğimiz şey bu aslında. Önce steroid tedavilerinden başlayalım. Steroidi biz sistemik olarak damar yolundan da kullanabiliyoruz bel fıtıklarında. Lokal olarak buradaki fıtıklaşmış yerdeki ödeme bağlı da kullanabiliyoruz. Bu tamamıyla zararlı mıdır? Tabii ki her ilacı, her tedaviyi yaparken kar zarar hesabını göz önüne almak zorundayız ve buna göre tedaviyi planlamak zorundayız. Eğer fıtık akut dönemde ise, fıtığın etrafında biz özellikle MR'da ödem görüyorsak, burada mutlaka steroidi, yani kortizon tedavisini uyguluyoruz. Bu kesinlikle gerekli bir durumdur. Ozon tedavisinde de bel ağrılarında ve bel fıtıklarında ozon tedavisini farklı amaçlarla kullanıyoruz. Nedir bunlar? Özellikle en çok kullanılan ve insanlarımızın da çok fazla duyduğu şey şudur: paravertebral kaslarda dediğimiz, burada kas spazmı oluşuyor. Bu kas spazmına direkt olarak biz ozon tedavisi yapabiliyoruz. Birincisi bu. İkincisi, bizim kortizon enjeksiyonu yaptığımız gibi fıtığın olduğu bölgeye, oraya da dozuna göre ozon tedavisini oraya da uygulayıp ödemi geriletebiliyoruz. Bir diğer ozonun uygulanma şekli, bu tabii ki en son söyleyeceğim bu şekil aslında fıtığın geriye çekilmesinde de çok efektif yöntemlerdendir. Ameliyathane koşullarında
diskin içerisine girip oraya yüksek doz ozon dediğimiz bir tedaviyi verip oradaki fıtığı küçültüyoruz. Ozonun da farklı kullanım indikasyonları bel fıtığında var, bel ağrılarında var aslında. Dolayısıyla biz burada hastaya göre çok çeşit yöntemlerimiz var ve hastaya hangisi uygunsa veya hangileri uygunsa ona göre tedavimizi veriyoruz. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Ben Ağzınıza teşekkür sağlık. ederim. Sağlık, ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler, Çok sağ hoş olun. bir sohbetti. 8'de Sağlık'ta bugün konumuz fizik tedavi ve rehabilitasyon doktoru doçent doktor Erdal Dilekçi ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.